Sabonta lai pilpres lo lai, Manak. Sabonta jo ari 5 taun berlalu rasonyo. Pilpres taun kini ko ah, kalian pilih lah paslon nomor 4. Itu kudo unggulan den kini ko mah. Kalau ingin kalian Sumatera Timur ko jadi negara maju ah, pilih lah capres nomor 4, lah terjamin tu mah. Eh, batua, Kir. Surang ang pendukung nomor 4 di siko ko nyo. Jaleh di Jorong Sosek ko sado urang pendukung capres nomor 5 sadonyo. Ang nomor 4 surang tu. Alah, pede bonang mangecek bantu itu mah. Sa-Sumatera Timur ko lah tau urang baa tabiak buruak nomor 5 tu mah. Ni mandonga berita ang di TikTok ndak? Onde, berita di TikTok ang dongan eh. Jaleh di TikTok lo banyak akun-akun sarok yang menyebarkan hoak kini mah. Tu lah picayo jo ang. Fakta tu mah, sampai ado rekaman suaronyo selingkuh jo bini tetangganyo mah. Onde mandi lah mandarah dagiang ongong mah. Lai tau dek ang, itu tu fitnah tu mah. Rekaman suaro tu ah, dibuek pakai teknologi AI tu mah. Itulah salah satu bentuk penyalahgunaan teknologi AI yang dibuek dek urang-urang yang indak bertanggung jawab dengan tujuan menyebar hoak, fitnah, dan menjatuhkan nama baik capres nomor 5. Di jaleh urang tu. Sok santiang mah, SD jo ndak tomeng doh. Sok-sok membahas teknologi lo ang. Jadi jo lah pado ang. Den walaupun tamatan SD ah, bisa membedakan ma yang asli, ma yang hoaks dang. Waang lai sarjana, tapi ongok. Kapalo apang yang ongok dang. Mangapa den ang babao? Butang jo kang tu, ha? Manga manggas lo ang. Ang lah diaja codiak mangarengkang lo ang. Aden lo nan kang ajan. Tu lah samo ibaratkan borik yang majan ikan baronang ang rumah. Apang dang. Kalempong apang dang. Kalempong apang di pantak panyongek. Kalempong apang di urang rongik. Amang biawak. Amang buayo. Eh, yo lah naiak gulo den dang mah. Tu naiak gulo den di mang lo tan. Bakiro lang lai lah. Den bayia pangka karoman ang tu ko lai. Alah, ang jopin sado laki-laki tu rumah ang lah. Oniang lang lai lah. Den lipek-lipek ang ko. Inuk ka malo amaknyo Wayu. Inuk ka malo amaknyo Bongir. Nani?